Sos keladitan. Kaping lagi deh ya. Di situ laki udah menegih mah. Tapi kan bola. Tak boleh. Tapi lah bagaimana bawah ni dia teh yang ni lah. Kebo je lah nggak salah jang kok. Kebo lah salah jang salah kok. Ini banyak dalam beli ni lah. Banyak. Dari baru dalam dulu aja. Dalam dulu. Bobol di baru lu. Tidak. Dalam kok dari baru dalam boleh aja. Udah lebih bong mari. Ya. Oh tadi. Jadi saya pergi selawe mau buat tanam. Kalau pergi selawe buat tanam. Enggak. Iya pada iyo dah. Payah jadi mana. Tidak kadang-kadang bariki topi bagi lagi. Pula pernah dapat bawa dalam bariki kalau tadi berapa dulu. Tu apa deh? Mana ada aku dia. Mau kopi deh. Mau kopi nak kita kan deh. Ya deh. Kalau aku mana kau? dari muslim mantasabah jawi kaumi dengan nyurajin siapa meniru atau menyalih meniru sifat apa sunaranca tapi melanggar ada josara kalau dipikir agak-agak merek Islam tinggal Jawa kalau ditinjau kepada sejarah Islam menado di Indonesia 90% bilang jiwa 10% beragama luar tapi sekarang dah bagi pertimbang mungkin Islam akan berkaca akan si malam itu tak lampau dan nyatu kumainya merupakan ambalan itu pun balun muda terlampau sungguh ilanane rambut tibarau tetapi karajonyo gale mengacau dipaturui kasajo segala kanda indahnya itu sarat sara indah paduli orang Jawa asalnya pasula pekanda walau dipagang orang sama semua dua dunia dikisai semakin tua semakin diampai baru tak boleh takkan di lantai payah buat boleh ya. Kalau jam itu payah tuh.
kawasan. Biar. Baru lah. Masuk soal. Dua ini dua untuk ya. Ngaku ni Naju. Kone tangannya orang. Sudirnya mau naik. Allah kasapatan ana jodoh
kunan punyo. Olay suman batanam lane musim pabilo. Olay salon turusin lane alum makito. Olay sama soal lane lane baba gairupo. Oyoling bago ada lane balum martongko lane balum bagipo. Balum barbapo balum basaruko balum basarago. Nurlan Muhammad situ laya sanyo ba itu ladanyo banal sifat layo tuhan bukan ladino ada bukan ladidala bukan baru pola putih layo ita aladengan layo itu lanakito basalahanyo kalau ladi pandai alay pandang pa sampai kapado layo tuhan ladi ampir ladi kang mati nasase nalajalan jangan alay padi tulad kito la sekarang ladi satu kalikan tali katampe nan berpegang supaya alay natag wala wujud ladi ada di mano ladi nyoin kulanyo kagaw ladi taraba balun tarang bahito jalan nyon den kapadunyo guru andalata nyunende karano jalan de banga simpanyo dalagi ko sampai ajal ko tibo oli dala kalu ta pandai bakato amang ucapu lima ko indah biasa nende anak lima kamalo pulanyo alama anak lima tuhan kalau kaate kahambun janta kalau tara kasih bulan mana kulima mali putih Allah mali putih tubuh nyawa wajah badan kalau dia pandang dia orang nambija hilang di mata dia sampai separuh lumpuh mangku baca separuh lumpuh hai mangku menampak Palipatul wadisi unda paham lane talla ta'la wahai saudaro andai dan tolan lakana diri pandanglah Tuhan kubola uji lepatu jointa timbang batu ai barejo ringan putusan pandang laika padot Kendayan macam mana? putusan alim laika padoi ma minde tuhan la tubuane kito ada biilde tuhan la sifat de Allah batin insan jadi rasonyo soal pengajian lagi dari itu ko ilang penyuruhan la puntulahan nyui api la pada ini ulan balipe yurutuli ini ulan berjalan lagi kapadoi siapa kan kita ini ulan oleh lombaan la pula
Suaro. Suaro. Karena salah seorang sana kami menyampaikan mana di hasratnya, yaitu kalau yo nembali yo kan tukang nasi lawat ju, yaitu ayu dala de ya lai suai mana le nam aduh kasih yo nandia kinam tasir pansangan lamonang ku, yaitu acara de kasih banyak acara todo tarimo suku dalam undang kami dekat sampai nanti saja lo tukang silawan alhamdulillah tidak tiba di daerah Kokotu hilang pengkala di siku golongan dari parambahan dari Bali apalagi malayo nari si pokok si pangkakan ay banyak apulu ay nari naniyo ay tabi patay utadangala nyo pulo ay tasamulay sa mga hadir pagoy malam adenyo nang ko Doko na po yun, Dok. Pero doko na, Kuya. Ha? Kuya. Ya, di situ tempat tinggal Sudah kuya. Kuya dekat. atas Malayu lah kehadiran kawan-kawan niyo na di situ Ajo irama orang Minang dek kami badu apalagi
penontonnya banyak pula kawan. Adonan tu, adonan mudo. Nanu nyilu mambue angkolimu. Hadi bari nyokanda samalam nangko irama sadi mai boibo. Kalau dipikir kadiri ambo olah rumi malah kamari bedo. Ala kamari bedo sana oi ade mungko ado mak rumah ambo apa kadi sabui apa kadi bajo baliau galak garango kawanai padu malam naiko sana oi malie arang sumandonyo nandi malam naiko Agi dari bay. Lai pandai baminya air licin jo tanpa de urang ala takadi kabadan diri manyoi Abu mala untuk disabui apa sangan laki adiate kudu obare joringan lamai akawa eloju sana Agi bay. hari ke hari nanwa atangguangka kalau dan sabui kayo de urang babinggana me bacawan pera oh bacawan pera maka suata baba kerogalang badindiong kaco tarani gading oh batarani gading kawanai iya kami baru siang tasanang malam bajago hadulang timbago marialoy hanang bagu hadima urang koto tuo hakana mo mahambi jadi suman Lai do lai. Sisa pantun nene jo pape kusui musim pabilo kasanda sayo nene banang salasai hari lasanyo lubu adikaru orang panjalo badan sa pantun nene jo pape kusui musim pabilo kasala sayo nene banang salasai hari lasanyo adikaru ada orang panjalo sebagai lai puran itu malan contohnya adalah kadi tambah puluh
Baputi mata kalimpana. Tak mungkin kali dia jadi panjalaikan bana tagaram buila di buenyo anam wayo na kalua hayo to yo de talingo anan karanca labana laka ello yo kumalai wa ello yo lai du sulawat joana ambu lanani manu lanane ello nandi dang malayo talingo adila pasana lagi nandi dalam lagi rotiro lai basa ju lai nyo bana lanani dalam lai nyo dado lagi ni latibo pulo masonyo baru bungari hai lanari ju dela lari malam sekarang nangko diaranyo pulo lagunan lamu jo padang pasir ikonan monyo jo pantun surau jan jadi ju irama pengajaran adek kita basamu idu dunia samin terus sajo konen di akhirat salamu lamunyo jo padang pasir ikola dio irama pengajaran ayun tua kito panarangnyo jalan ke pintu sarugo hai anak lah ayam turun 10 kok mati 1 tinggal 9 kok mati 1 hai tinggal 9 kalau berpisah nyawa jo tubuh tangan orang lipet dia te badan tangan orang lipet dia te badan ayam turun 9 kok mati 1 tinggal 8 kok mati 1 tinggal 8 tangan orang lipet dia te badan orang cabian si kain kapan orang cabian si kain kapan inilah jalan tinggal 8 kok mati 1 hai tinggal 7 kok mati 1 hai tinggal 7 badan orang bungkui jo kain kapan ka urang antar ka dalam kubur ka urang antar ka dalam kubur ayam hai tinggal 7 kok mati 1 hai tinggal 6 kok mati 1 hai tinggal 6 lemai mahir di dalam kubur kota beramal bakalam kalam kota beramal bakalam kalam ala ayam turun nyoanam kok mati 1 tinggal 5 kok mati 1 tinggal 5 di dalam kubur indah bakawan menanangkir datang batanyo mungkar dan nangkir hai datang mampareso ayam hai turun nimu kok mati 1 tinggal 4 kok mati 1 hai tinggal 4 dua orang malaikat datang batanyo hidup di dunia
hatiku, kau mati satu, tinggal dua. Kau mati satu, tinggal dua. La indah katahan, azab naraku, minta ababali kadu yananku, minta ababali kadu yananku. Jaga pintu sarung, tukang silawat paling dahulu.